podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Helo a chroeso pawb. Uh, mae Carwyn a Andrew yn ymuno fi heno. Sut mae pethau bechgyn? Ie, da iawn, diolch. Ie, tywydd yn uffernol, ond heblaw ni, mae popeth yn, uh, yn oreit. Ie, yeah, cytuno gyda Carwyn, pethau'n dda, ond ie, yeah, tywydd ddim yn neis ar hyn o bryd. Oce, okay, felly, uh, heno byddwn ni'n edrych yn ôl ar benwythnos uh, rhyngwladol i Gymru. Uh, rydym hefyd yn edrych ymlaen am wythnos olaf y chwe gwlad uh, ar gyfer y senior team a tîm o dan ugain. Uh, Oce, okay, gadewch i ni fynd yn ôl at uh, oleuadau nos Wener yn y, yr Aviva yn Nulyn. Colled arall i Gymru, 7 ar 20 i 2 ar 15. Unrhyw pethau positif, boys, yn dod allan o'r gêm? Wel, o'n i'n meddwl... O'n i'n meddwl oedd e'n perfformiad dda o'r safbwynt o'n i wedi cadw ati yn y gêm am lot fwy o amser na o'n i'n disgwyl. Yn enwedig os chi'n yym cymryd mewn sut sut wnaeth Iwerddon perfformio erbyn Lloegr pythefnos cyn, oedd nhw ar dân yn yy Lundain yn gêm 'na. Felly oedd e'n neis, enwedig hanner amser mynd mewn dal dal yn y contest bron i ddweud. A o'n i'n ddisgwyl i ni golli, ond oedd e mor neis i fel gweld pethe pethe bach fel yym pryd wnaeth yym o'n nhw o'n nhw ar y llinell ni, oedd cais yn edrych yn anochel a wedyn Alex Mann yn dwyn y bêl, oedd hwnna'n quality. Uh, mm. Pethau fel yna, so ni wedi weld yn aml um, o dîm Gymru. Felly, jyst pethau fel yna, wir yn positif, a'n siŵr ni'n mynd i sgwrsio am y cais Rhys Carre lot heno, ond oedd hwnna'n cais anhygoel a oedd e mor neis i wylio. Gary? Ie, ie, fi- fi'n credu un peth nath nath fy mhlesio i'n fawr iawn oedd, yn amlwg, pan fydd Jac Morgan yn ffit, fydd e'n cerdded nôl mewn i'r tîm, ond dwi'n credu bod y y rheng ôl yym allan Nilyn rili wedi rhoi ei llaw lan a 'di mynd, "Reit, ocê, os os oes os oes anafiadau, dewiswch ni tri a wnawn ni roi shifft mewn. Fi'n credu bo- bod Man wedi dangos bod e'n ddigon da i chwarae ar y lefel 'ma. Fi'n credu bod Botham wedi dangos bod e'n ddigon da i chwarae ar y lefel 'ma. A oedd hwnna'n galonogol i weld, achos yn amlwg oedd y siarad i gyd am Iwerddon a'r a'r a ac ati o flaen llaw, o'n i'm disgwyl gweld gymaint o Gymry yn rhoi i i dwylo fyny a a rhoi perfformiad mor gryf mewn. Fi'n credu, do, fe- fel fel ni'n gwybod, fe gollodd Cymru, ond bydden ni'n rhoi hwnna lawr lot falle i bod Iwerddon 'di sgoro ar yr adeg perffaith iddyn nhw, ond ar yr adeg gwaetha posib i Gymru. So cais o fewn y deg munud cynta, allan o pum munud cyn hanner amser, a pum munud ar ôl yn dechrau'r ail hanner. Maen nhw, maen nhw'n adegau mor fel tynn a fel mor bwysig mewn gêm. Os ni'n os ni'n ildio fan'na, ni wastad yn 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 cwrso'r gêm. Ond yym na, o'n i'n o'n i'n hapus iawn gyda'r perfformiad. Fi'n credu oedd yn amlwg falle bod step up 'di bod ym mherfformiad Cymru a bod yr hyfforddwr amddiffynnol 'di dod mewn a bod Tandy'n cael cyfle falle i roi fwy o overview yym ar ar y garfan i gyd. A fi'n credu nawr bod yym bod yn amlwg mae'r Eidal yn dod yn galetach ar ôl beth wnaethon nhw penwythnos diwetha, ond fel wnes i sôn wythnos diwetha, ma- i fi hwn yw Cup Final Cymru dal. Yym yng Nghaerdydd, dwi'n disgwyl gweld beth wnaethon ni yn erbyn yr Alban a beth wnaethon ni yn erbyn Iwerddon yn gwella chydig 'to a yym na, siomedig i golli, ond fwy o bositives falle na beth o'n i'n disgwyl yy cyn cyn y gic gynta. Ie, yeah, dwi'n cytuno efo chdi ddau. Ffaith, dwi wedi gweld cynnydd perfformiad, pan ti'n edrych yn ôl, perfformiad sal iawn yn uh, Twickenham. Ond ers hynny, mae pethau wedi gwella. A mynd allan i ddilyn, mynd allan a bo, bod yn y gêm, i deud y gwir, a fel chi'n deud, uh, uh, yr engol yn edrych yn balanced yn dda iawn, cario, taclo, uh, troi y bêl drosodd, uh, rheng flaen hefyd yn edrych yn dda. A fel ych chi'n deud, efo bobl fel Teddy Williams a Jack Morgan i dod i fewn i carfan yn y dyfodol, dyn ni edrych fel tîm sy'n efo'r pac sy'n gall, gallu mynd toe, toe to toe efo rhywun. Ond yn sicr, o'n... Sorry. Ond o'n i eisiau ychwanegu, o'n i'n meddwl bod Carter 'di cario'n dda hefyd, a'n, a eisiau'r bêl falle lot mwy na um, ni, o'n i wedi gweld Adam Beard falle ar, ar dechrau yr ymgyrch. O'n i'n meddwl bod, bod Carter, un arall falle sydd wedi dangos yn gêm Iwerddon bod e'n gallu chwarae ar y lefel 'ma. Mae'n ma jyst yn wych i weld, fel ti'n sôn, ni'n adeiladu pac cryf iawn nawr. Mae jyst eisiau falle bach o um, welliant yn yr olwyr a pwy a ŵyr yndyfe. Cyn dyn ni troi at yr olwyr, uh, mae'n rhaid i ni sôn chydig bach am y seren y gêm i fi, Rhys Carre. Dyn ni'n o'r diwedd yn delifro be fydd bobl eisiau gweld gyda fo? Andrew? Yym, ie, fi'n cytuno. Mae 'na elfen... Fi fi wastad yn mynd i dangos rhyw fath o duedd fel cefnogwr Caerdydd oherwydd yr adeg 'na pryd oedd yym bydde bron 'di cael ei taflu i ffwrdd o carfan Cymru gan Warren Gatland, oedd cefnogwyr Caerdydd yn nabod bod falle mae'n boi sy'n cario lot o bwysau, ond oedd e wastad yn chwarae fel tua 70 i 80 munud i Caerdydd bob wythnos, a ni'n ni gweld e'n dod bant tua 45 munud yn ystod um, pencampwriaeth Chwe Gwlad eleni, ond mae'n rhoi shift mewn yn ystod, uh, yn bendant yn um, hanner gynta, a nes i, nes i roi ar um, Twitter ar X hefyd bod yn 2020, um, pryd nath Cymru chwarae yn erbyn Iwerddon yn yr Autumn Nations Cup, cafodd Carre ei tynnu i ffwrdd gan Pivac yn y 39fed munud, a wedyn sgoriodd y cais ar um, ddydd Gwener yn y, just, just ar ôl uh, 40 munud. Felly oedd hwnna'n fel siwrne diddorol i weld. Pryd, pryd, pryd ni'n rhoi siawns i rhywun fel Carre, mae'n mae'n dangos faint mor dda ma' fe, a ie, o'n i wir jyst jyst yn hapus i weld e, bod e'n joio chwarae, 'cos siŵr o fod ma' 'di cael amser anodd gyda pethe sy 'di cael ei ddweud amdano fe gan pobl fel Gatland, a oedd e'n neis i weld weld ei wyneb e tra oedd e'n yym sgorio'r cais 'na hefyd. Dwi'n meddwl oedd e'n oedd e'n gwybod bod e 'di sgorio tua deg yy metr i ffwrdd o'r llinell cais, so oedd hwnna'n dda. Apparently, erbyn hyn, mae 'di rhedeg y cais am y 10 metre line ei hunan hefyd. Um, ond na, just, just, i, just i ategu'r beth ti Andrew yn dweud, fel, i fi, mae well da weld prop yn emptio'r tanc mewn 45-50 munud na prop yn chwarae 60, 70 y cant am 70 munud. Mae'n, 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 achos mae fe hefyd yn gwneud job Nicky Smith gymaint mwy hawdd pan mae fe'n dod mlaen wedyn, yn gwybod y prop mae fe'n erbyn wedi, wedi blino os bod Carre 'di rhoi amser caled iddo fe. A fi'n credu, be ni'n gweld wrth Carre nawr yw hyder mewn chwaraewr sy, wel, fi'n ifanc, mae'n 28 nawr, chwaraewr ifanc sy'n amlwg bod, bod yr hyfforddwr yn dangos ffydd, ynddo, ffydd ynddo fe. Um, achos Do, fe wnaeth gadael ei rhy fawr a hyn a'r llall i gyd. Nonsens llwyr yw hwnna. Os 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 ti'n gallu chwarae rygbi, sdim ots beth yw'r oedran di a beth yw dy faint di, ti'n gallu neud y job. A fi'n credu mae Tandy 'di gweud wrth Rhys Carre, ti yw prop fi am y 5 mlynedd nesa, profa fi'n iawn bod fi 'di neud y penderfyniad 'na. A ma' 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 cael ceisiau fel 'a jyst fel rhyw fath o icing ar top y gacen mewn ffordd i'r gwaith caled ma' fe'n neud o o gwmpas y cae yn cario ac ati. Dyn ni wedi sôn chydig bach yn barod am amddiffyn a'r, ar, ar gwell uh, ffordd mae, ffaith mae amddiffyn, ond yr un peth sy'n poeni fi chydig bach, ond ni taclo gymaint, ydy ni gallu wneud hwnna'r bob gêm. Ac hefyd, uh, Carwyn just uh, sôn chydig bach hefyd am y ffaith, dyn ni ddim yn uh, edrych yn uh, dangerous efo'r bêl. Na, fi'n fi'n credu mae'n amlwg ar hyn o bryd, ni'n ceisio adeiladu amddiffyn sy'n stopo timoedd eraill i sgori. A mae hynny'n iawn, ond y broblem ni hefyd yn cael ar hyn o bryd yw ni'n cico gymaint o'r bêl i ffwrdd, ni'n mynd i orfod rhoi mwy a mwy o dacls mewn, felly ni'n gweld, a fi'n credu oedd oedd 5 tacl ucha nos Wener o Gymru gyda dros 15 o o dacls, wedyn os mae hwnna'n, be, 75 tackle minimum mewn traean o'r tîm, mae fe yn poeni falle faint o dacls ni'n gorfod wneud, ond tan bod ni mewn lle le ni yn ddancherus gyda'r bêl, dwi'n ofni mai dyma fyddwn ni'n gweld, um, a falle bod i fyny wedyn i rhywun fel Matt Sherratt sy'n hyfforddi'r olwyr i weud, reit, ocê, ni 'di... ma'r amddiffyn yn iawn nawr, gadewch i ni drial weld be ni'n neud galla- gallu neud gyda'r bêl, a bod ni'n falle adeiladu ar hwnna'n araf, ond Dyw'r personel i fi ddim yn yr olwyr 'to i ddisgwyl gweld ni'n sgorio pedwar cais. Yym, a fi'n credu mai hwnna falle le ti isie ni tincran nesa yw yw chwe- yw ffeindio'r chwaraewyr 'na ni'n garantïo bod nhw'n sgoro be, cais bob tair gêm falle? Dyw hwnna ddim 'da ni ar hyn o bryd. Andrew, fel cefnogwr Caerdydd, dych chi'n meddwl bydd hwn yn problem? Ffaith, you know, oedd Caerdydd efo Mark Sherratt, efo, gyda Mark Sherratt yn arwain yr attack, ti'n meddwl fydd mae hwn, mae rhywbeth mae, mae, mae o'n gallu arwain a fforddi? Mae'n gwahan, gwahaniaeth enfawr rhwng rygbi y URC a rygbi rhyngwladol, sut, sut i'r ymosod yn enwedig pryd chi ddim wir gyda'r platfform yn y blaenwyr ar hyn o bryd. Fi'n meddwl mae wedi bod welliant o gêm gyntaf Chwe Gwlad i gêm o erbyn Iwerddon yn y platfform mae'r olwyr wedi cael wrth, wrth y blaenwyr. Ond ie, yeah, fi'n meddwl mae angen datblygu'r sut, sut ni'n ymosod, sut mae'r olwyr yn, yn mynd ati i chwarae pob gêm, i ddweud y gwir. So ni'n mynd i gallu wneud hwn fel dros nos. A'r peth yw, yn enwedig oherwydd mae mor, mor wahanol yn gêm ryngwladol a mor, mor wahanol fesul pob tîm chi'n chwarae. A falle ni'n mynd i weld fel, ch'mod, tîm fel Iwerddon, mae'r y pŵer ni fel arfer yn weld o'r blaenwyr nhw yn meddwl mae'n mynd i bod yn gêm hollol wahanol penwythnos yma erbyn yr Eidal, gyda sut maen nhw'n chwarae rygbi. Ond ie, yeah, fi, fi siŵr o fod yn meddwl bydd, bydd ni'n gallu weld fath o ymosod, ymosodiad wnaeth Matt Sherratt bron paratoi i Caerdydd, i Gaerdydd, ond mae'n mynd i cymryd bach o amser, a fi'n meddwl mae'n mynd i bod bach o tweaks fan hyn. A ni, ni dal yn weld e gyda... Mae, ma chwaraewyr fel e, Eddie James 13 yn hollol wahanol i fath o Harry Millard sy'n chwarae i Caerdydd fel esiampl. Maen nhw'n chwaraewyr hollol, hollol wahanol. Ie, yr unig peth dwi'n gallu deud yw, i ychwanegu, yw ffaith, mae'n mae, mae mynd i cymryd amser, a cam wrth cam, ti'n gallu ddeud bob dim mewn un tro. So mae ymddiffyn wedi gwella, mae disgyblaeth wedi gwella, ond hon, yn wrach fydd hwn di'r cam nesaf. Fi'n credu falle, a fi'n methu credu bod fi'n mynd i weud hyn, ond licsen i weld Cymru'n chwarae gyda mewnwr gwahanol i Tomos Williams. Dwi'n credu ar hyn o bryd, mae Tomos Williams mor brofiadol a falle bod cymaint o ddiffyg hyder yn yr olwyr a diffyg ffydd yn eu gallu nhw, mae fe'n cymryd e ar ei hun i roi'r box kicks 'ma mewn i ni gwrso, ac odien ni'n ni'n cwrso nhw, ni'n ni'n cystadlu'n yr awyr, ond ni byth yn cael bêl glân off y tap down, mae wastad, os 'y ni'n ennill y y bêl o'r gic uchel, mae wastad yn anniben. Fi bron a fod yn moyn gweld mewnwr sy'n taflu fe i'r rhif deg, a bod hwnna'n Edwards, Jarrod Evans, Costelow, pwy bynnag, a gadael iddyn nhw chwarae. A os bydden nhw'n twlu interception pass, maen nhw'n twlu interception pass, o leia maen nhw'n trial wneud rhywbeth. Ar hyn o bryd, fi'n credu, mae'n ymosod ni mor static. Um, ni'm yn switsio'n ddigon cloi wedyn o ymosod i amddiffyn, a ni'n gweld fel y cais, cais ola 'na i... yy sori, dim y cais ola 'na i Iwerddon, pan ath Dan Edwards nôl a sweepo ar llinell cais ei hunan, fe ddath hwnna o Hawkins yn rhoi up and under mewn. Wel, ond o, o'r, o'r, o'r llinell hanner, dylsen ddim bod wedyn yn panico bod ni'n sweepo'r llinell cais yn hunain o achos cic. Fi jyst yn credu mae angen i ni, sa i'n gwybod, falle chanso mwy i weld beth sy'n digwydd. A os yw e ddim yn gweithio, ni'n treial 'to, fel, mae wastad ffyrdd i gael o wella, ond trwy jyst bocs cico, bocs cico, bocs cico, ni ddim rili'n dysgu dim byd, jyst sut i daclo cymal ar ôl cymal ar ôl cymal. Oce, cyn i ni, wel, allwn ni dod nôl ato hwn, ond cyn i ni edrych ymlaen at dydd Sadwrn a'r Eidalwyr yn dod i, i Gaerdydd, mae gen i gêm wedi ail drefnu ar ôl y storm, dwi'n meddwl, a oedd yn yeah. cael ei canslo, i Scarlets yn honach. Carwyn, her wastad yn Galway, ond cyfle i Scarlets? Odi, yn yn sicr. Dwi'n dwi credu bod e'n bod e'n gyfle. Dwi ond yn gobeithio bod y tîm wedi hedfan mas yn barod. As gyda'r tywydd, y tywydd yma fe, Duw a ŵyr os fydd hediadau yn cymryd lle fory. Ond na, odi, um, mae'n dîm reit gymysg o profiad a chwaraewyr ifanc yn cael cyfle wrth gwrs. Um, Dyw... ma- ma- Yn amlwg mae Connacht yn colli chwaraewyr rhyngwladol, ond falle dim gymaint â o o dalaith, daleithiau eraill Iwerddon. Ond, ond dwi yn credu yym, mae'n gyfle i'r Scarlets falle dechrau cau'r yy gap 'na sydd rhyngddyn nhw a'r tîm oedd uwch eu pennau nhw. Fi'n credu maen nhw 'di cael dechreuad uffernol o sâl i'r URC. Dwi'n tybio bod yr wyth ucha wedi hen fynd, ond mae 'na gyfle i yym fel save face, fel fel bydden nhw'n gweud yn Saesneg, a hefyd cyfle i ni weld Carwyn Leggett-Jones yn cael run-out arall. Fi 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 'di bod yn gyffrous gyda fel mae wedi chwarae i'r tîm dan ugain, wedi chwarae yn dda i'r Scarlets pan wedi cael cyfle, ond yn anffodus falle dyw dyw Galway ddim y lle gorau i fynd i dangos bod chi'n gallu chwarae rygbi, ond hytrach dangos bod chi'n gallu aros mewn brwydr gyda'r dorf, yym yr amodau a'r gwrthwynebwyr. Ond yym dal mlaen i'r i'r mante- i'r fantais bydd yn nodau ar Scarlets. Maen nhw maen nhw weld fel bod nhw'n yn beth yw... maen nhw fel bod nhw'n cael ar y blaen, ond switsio bant. Mae isie perfformiad 80 munud yn Connacht, achos mae 'da nhw gormod o chwaraewyr sydd bod o sydd sydd wedi bod o gwmpas am rhy hir i switsio off. A wnawn nhw yym wnawn nhw ddod nôl mewn syth iddi bod nhw'n cael y cyfle wedyn. Yym edrych mlaen, yy gobeithio fydd y Scarlets yn ennill yn y rheswm a bod e'n rhyw fath o yy aperitif i'r penwythnos. Yn bendant. Oce, felly, nos Sadwrn yn Nghaerdydd, a all Cymru ennill y gêm chwe gwlad cyntaf ers, dwi'n meddwl, mis Maw 2023 yn y Rhufain? Y tîm allan, beth wyt ti'n meddwl ar hyn? A os gawn ni, a ydyn ni gallu cael uh, canlyniad uh, pnawn dydd Sadwrn, boys? Ti eisiau mynd gyntaf, Andrew? Cer di gyntaf. Um, yeah. Um, fi wir yn gobeithio, mae'n ma, ma siawns bron gorau ni, fi'n meddwl, dros y tair mlynedd diwetha. Um, oherwydd ni, wel, i raddau, ni di edrych mewn lot o gemau dros y tair blwyddyn diwetha yn bron yn hopeless. A enwedig, fi'n cofio yn 2024 pryd daeth yr Eidal i Gaerdydd, oedd yn gêm ola hefyd y pencampwriaeth, a oedd ni, oedd dim lot o gysondeb, ond fi'n cofio oedd hanner gyntaf yn, oedd just, oedd yr Eidal just yn llwyr ar dop Cymru. A fi, fi'n pryderu bydd yr un peth yn digwydd dydd Sadwrn yma. Mae dal elfen o obaith 'da fi, ond fi'n cofio nes i mynd i gêm Cymru-Lloegr blwyddyn diwetha gyda obaith bod Cymru'n gallu ennill, a welon ni beth ddigwyddodd yn gêm 'na. Felly, enwedig ar ôl sut perfformiodd yr Eidal, sa i'n meddwl oedd yr Eidal 'di chwarae'n arbennig yn erbyn Lloegr, ond i cael y buddugoliaeth 'na, yym, i hyder nhw, ma' hwnna'n just massive. Jyst yr obaith yna falle bod nhw 'di dathlu a partïo gormod ar ôl buddugoliaeth 'na. Hwnna hwnna yw'r obaith fi. Ie, a fi'n credu falle bod risg bod nhw'n dod, bod nhw'n dod i Gaerdydd yn or-hyderus hefyd, yn dilyn y fuddugoliaeth 'na yn yn erbyn Lloegr, a bod nhw'n cyrraedd Gaerdydd yn meddwl, wel, ni 'di maeddu Lloegr, rhoi Lloegr hanner can pwynt ar Gymru, wedyn walk in the park. Yym, fi'n credu beth sy'n rhaid i Gymru wneud yw fod yn yn glyfar gyda fel maen nhw'n defnyddio'r bêl. Os wnawn ni gor-gicio, fydd tri ôl yr Eidal yn lapo fe lan a a rhedeg at yr amddiffyn trwy'r prynhawn. Yym, a licsen i weld Dan Edwards yn yn lliwio mwy o'r chwarae. Ni 'di gweld e'n wneud i'r i'r Gweilch, lle mae fe yn rheoli pethau. I Gymru ar hyn o bryd, dwi'm yn gwybod os mae'n dactegol neu beth, ond mae fe i weld fel... Dyw e ddim fel yn cael gafael ar y gêm fel licsen i weld. Fi'n gobeithio geith e gyfle hwnnw. A jyst yn edrych mlaen i weld fel mae'r pac yn mynd, fi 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 wirioneddol yn credu os gallen nhw ddechrau fel wnaethon nhw orffen yym y gêm yn erbyn yn erbyn Iwerddon, a bod nhw jyst yn parhau gyda hwnna, fel dylse Tomos Williams a Dan Edwards yn cael digon o'r bêl i allu lliwio pethau tu ôl. Wedyn yym mae'n mynd i fod yn anodd, wrth gwrs, ma- ni mewn habit o golli, ni 'di fel ni 'di gweld faint o amser mae wedi cymryd i'r Eidal i gyrraedd le maen nhw nawr. Wedyn, yna, dyw, dyw, dyw e ddim yn overnight fix i Gymru i all of a sudden fod yn dîm gwych, ond fi'n credu fel cefnogwyr dylsen ni ddisgwyl perfformiad sy'n ddigon da i ennill gêm. A fydd e? Wel, mae hwnna'n dibynnu lot ar ar yn uh, discipline ni, fel mae'r Eidal yn chwarae a, a sut i ni'n defnyddio'r bêl, ond dwi'n sicr yn, yn meddwl dylsen ni fod yn anelu am y fuddugoliaeth a fod yn y gêm pan fydd y cloc yn troi 80. Andrew? Ie, yeah, um, fi jyst yn meddwl fyna oedd hefyd wrth um, meddwl am gêm Lloegr llynedd yw o'n i wedi adeiladu dau perfformiad um, o raddau'n dda yn erbyn Iwerddon a'r Alban, enwedig yr ail hanner erbyn yr, yr, yr Alban llynedd, a wedyn jyst bron mynd i'r wal, a ath popeth i'r wal yn erbyn Lloegr. Fi'n pryderu bach am hwnna penwythnos yma, felly mae'n ma bach yn well gyda cysondeb o cael Steve Tandy yn fel rheolwr um, sydd wedi sefydlu ei hun. Ond ie, yeah, fi jyst yn um, fi jyst yn meddwl bod yn mynd i bod yn agos iawn. Um, a fi jyst yn meddwl mae'n mynd i, mae'n mynd i newid holl dyfodol fel y tîm Cymru os ni, os ni'n ennill ar ddydd Sadwrn. A hefyd, oherwydd, um, ch'mo, ni wedi cael y ddwy buddugoliaeth erbyn Japan, ond mae'n hollol wahanol um, curo Japan, enwedig adre i guro tîm yn y chwe wlad ar ôl y 3 mlynedd diwetha. So, ie, yeah, fi'n mynd i, fi mynd i ddweud bydd Cymru'n ennill i Sadwrn. Ie, yeah, dwi'n cytuno hefyd. Mae gen nhw rheng flaen ar y ddechrau, ond mae, dwi'n meddwl mae wedi, mae wedi colli Ferrari, y pop pen tyn. Dio ddim yn gallu chwarae. Mae rhaid nhw edrych ar ôl y superstar nhw, Thomas Montiello, cadw o'n dawel. Cos mae o'n gallu, mae o'n player arbennig o'r dda. Ia, ond dwi jyst meddwl, oedd yn gêm agos, dim yn gweld, dwi'n ddim gweld hwn fod neb yn chwarae, sgorio llawer o geisiau. Gêm agos iawn, so fydd disgyblaeth yn, yn bwysig. Ond wrth mae'n dod down i, fel yn the old days, dod lawr i ciciau llwyddiannus. Uh, a, a, a paid â rhoi gormod o'r, or, uh, uh, i, uh, cyfle i nhw, so fydd disgyblaeth yn, yn hanfodol. Ond, ie, yeah, dwi'n cytuno. Gêm agos iawn, ond gobeithio fydd Cymru yn just gallu dod ar yr, ar, ar yr ochr iawn o'r, ar, o'r canlyniad. Be, be am ti'n, uh, Carwyn? Ti'n ti, ti gallu weld unrhyw ffordd y Cymru'n gallu ennill? O, yn sicr, odw. Dwi'n dwi credu fel bod fi wedi gweld digon wrth Gymru i ddangos bod nhw'n gallu ennill, a hefyd wedi gweld digon wrth yr Eidal i ddangos mai cyfuniad o Lloegr yn uffernol a'r Eidal yn dda oedd y gêm, oedd y canlyniad 'na penwythnos diwetha. Dim eisiau mynd â dim byd wrth yr Eidal, ond dwi'm yn credu bod nhw wedi gorfod chwarae yn anhygoel o, o dda i ennill y gêm 'na. Um, ie, dis disgyblaeth yw, yw'r, yw'r allwedd fi'n credu i fuddugoliaeth i Gymru. Fel fi'n gallu gweld Cymru'n sgorio 15, 20 o bwyntiau, cadw Eidal, yr Eidal o dan hwnna mewn ffordd. Um, dwi rili moyn cytuno. O, o dwi, dwi'n mynd i gytuno 'da chi, dwi'n mynd i gytuno 'da chi, achos fi'n credu ni wedi gweld digo- fi 'di gweld digon i wneud fi feddwl bod Cymru'n gallu ennill. Gêm agos, gêm un sgôr, um, a dwi'n rhagweld fydd y shifft amddiffynnol yn un enfawr eto, ond ie, yeah, dwi'n dwi, pam lai, ewn ni am unanimous vote bod Cymru'n ennill dydd Sadwrn, dwi'n cytuno 'da chi'ch dau. Oce, okay, wel, dych chi wedi clywed am y tri yno, tri yn ni yn eitha hyderus am no, nos Sadwrn, ond gan i weld, yn ni sôn am hwn wythnos nesaf. A cyn dyn ni gorffen heno, wna i jyst sôn chydig bach am y tîm o dan ugain. Pob lwc i nhw, maen nhw'n chwarae, dwi'n meddwl, dydd Sul, amser cinio dydd Sul, yn Rodney Parade, y gêm y gêm olaf nhw yn y chwe gwlad o dan ugain. Ma, a fel tîm, dwi'n gwybod os ti wedi gweld, mae ma, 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 wedi bod, mae'r ma, ma cynnydd wedi bod, maen nhw'n chwarae eitha dda, ond dim ond un gêm nhw wedi ennill. Ond dwi wedi gweld un o'r ddau o'r tîm i fi, a dim just Tom Bowen, I deud y gwir, mae o wedi, mae o'n barod. Ond mae'r ma un ar y ddau arall i fi yn edrych fel boi sy'n gallu fod yn se, serynau yn, yn y dyfodol, os nhw'n cario ymlaen ffordd maen nhw. A, so rhywun arall efo rhywbeth i ychwanegu am hwnna? Na, dwi'n cytuno gyda ti, a mae'n ma ma ddiddorol mewn ffordd le gyda tîm y dynion, ni wedi gweld cynnydd yn raddol fel mae'r twrnament i ddod ymlaen, ond perfformiad gwaetha'r tîm dan ugain oedd, oedd allan yn Iwerddon. O'n i'n, um, o, ra, o ran canlyniad, wrth gwrs, fi, fi wedi bod yn impressed iawn 'da nhw, fi'n credu Be sy 'di bod yn dda yw'r ffaith bod yr undeb 'di parhau gyda Richard Whiffin, yym, er bod e'n mynd trwy blwyddyn, 2 flwyddyn, 2 flynedd reit anodd falle o ran canlyniadau, mae'r ffaith bod nhw wedi stico gyda'r un tîm hyfforddi yn dangos beth mae bach o gysondeb a cadw gwynebau cyfarwydd yn gwneud a yym dwi'n reit gyffroes i weld le fydd y tîm 'ma'n mynd, achos dwi'n cytuno gyda ti Nick, mae 'na ambell un sy 'di sy 'di sefyll allan yn barod a sy'n sy'n sêr a yym fi'n credu beth sy'n bwysig nawr yndyfe yw bod nhw'n cael y cyfleoedd 'na i chwarae nôl yn eu clybiau, neu bod hwnna'n yr SRC neu yr URC, neu hyd yn oed dros y ffin yn Lloegr, bod nhw'n cael yr amser ar y ca, achos heb tîm Cymru A, mae'n gam mawr i stepo lan o dan ugain i'r tîm cyntaf. Wedyn mae angen iddyn nhw chwarae ar y lefel ucha i gael yr exposure 'na yn chwarae rygbi ar y lefel ucha cyn bod nhw wedyn yn dod yn ôl i'r tîm rhyngwladol, pryd bynnag fydd hynny'n digwydd. Un boi sydd wedi, mae, dwi'n meddwl mae'n just, mae, mae gen i blwyddyn arall ar y, dwi'n meddwl mae'n dal yn ysgol, wneud lefel A o'r hen ysgol chdi, dwi'n meddwl, Andrew, Thomas Howe, bachwr, mae o'n edrych yn fel boi arbennig o dda. Ie, yeah, nes i glywed gyntaf am sôn am Tom Howe, pryd oedd e'n blwyddyn 11, oedd yr athrawon yn Glan Taf 'di sôn amdano fe, bod ganddo fe dyfodol enfawr yn rygbi, a ie, yeah, mae 'di chwarae i Cardiff RFC yn barod ambell waith, a ie, yeah, dal yn neud ei lefel A yn ysgol, ond mae just pryd chi'n wylio fe chwarae tîm dan 20, mae'n edrych bod just, mae popeth yn dod yn mor naturiol iddo fe. Yn enwedig yn safle fel bachwr, lle does dim lot o dyfnder yn Gymru o gwbl yn y safle yna. Yn enwedig bod lot ohonyn nhw 'di bron newid tua oedran yma o rheng ôl i bod yn bachwr, fel rhywun fel Dewi Lake, so chwaraewr dda. Mae mynd i fod yn diddorol i weld sut mae Tom Howe yn datblygu, a fi'n gobeithio gan i weld e chwarae i dîm gyntaf Caerdydd tymor nesa, oherwydd mae ganddo fe dyfodol enfawr a mae jyst 'di bod mor neis i weld rhywun sydd dal yn ysgol gallu cystadlu yn y ffordd mae wedi bod, yn enwedig erbyn timoedd 'na, fel siŵr o fod mae 'na chwaraewyr yn tîm Ffrainc sydd wedi bod yn chwarae yn y top 14 o neu 'di cael rhyw fath o profiad yn bron y Pro D2 hefyd. So i weld e cystadlu fan'na, ie, yeah, mae'n grêt i weld. Grêt. Oce, okay, dwi'n meddwl, short o sharp dyn ni heno. Diolch yn fawr am gwrando neu wylio. Pob lwc i bob tîm o Gymru dros y penwythnos. A gobeithio erbyn cyn wythnos nesaf, mae gen i rhywbeth i sôn amdan a rhywbeth i ddathlu. So, diolch yn fawr iawn i chi ddau am ymuno ni heno. Diolch. Diolch yn fawr iawn. A nos da pawb. Nos da.